enw yw Sioned, fi newydd graddio heddi o Swansea University. Fi di weld, fi di really joio heddi. Mae wedi bod yn really great, well, diwrnod amazing da. Ail gweld pawb a just cwrdd lan yn nhw a dal a land yn nhw, gweld maen nhw'n hyd lan ni. A oedd e'n just nice cynlluniau, really relaxed day. A fi'n currently fi'n gweithio yn banc yn Bronglais Hospital yn Aberystwyth. A yeah, mae lot o pobl really great na, staff yn amazing a fi wedi cwrdd gyda lot o pobl newydd. Just overall experience, really good.